You know, a lot of time has been spent on the internet in the classical world, that is in Latin and ancient Greek, talking about phonology and pronunciation of Latin and of ancient Greek. How important is it? Can you sound truly quote-unquote native? Well, we're going to address some of that in today's episode of Rem Tene. You ready? Remagamus. Salvete, sodales. We are Latinitas Animi Causa, ubi linguae mortuae vi vescunt. And this is Rem Tene, a series of Latin podcasts meant for novice and intermediate learners. We're going to go through the script of this episode twice. Once slowly with words and phrases occasionally defined in English, and then again at a more natural speaking speed with no definitions given for a nice challenge. It's really important for you to try your best to comprehend everything going on without translating in your head. Let's see how you do. Ad rem, salvete sodales, haec series est Rem Tene. Est series sermonum latinorum ad linguam latinam discendam. Mihi nomen est Andreas, et hodie vobiscum de vocis sono, ubi lingua peregrina loquimur, loqui velim. I'd like to talk with you all today about phonology, the sound of our voice, when we speak a foreign language. Hodie vobiscum de vocis sono, ubi lingua peregrina loquimur, loqui velim. Ut fortasse iam scitis ex episodio vicesimo et quinto sexfere linguis loquor. Cum lingua mihi peregrina loquor, aliquem qui hac lingua loquitur, imitari conor. I try to imitate, I try to copy, imitari conor. Volo enim bene intelligi, be understood well. Bene intelligi, cum loquar, et quasi honorem, et hominibus, et linguae ipsi dare praeterea. Besides these things, moreover, praeterea nolo patientia hominum, qui me audiunt abuti, abuse, use poorly, abuti, quid tamen ad linguas mortuas, ut linguam latinam, et ea quaescimus de linguae sono recte enuntiare conor. I tried to pronounce correctly. Recte enuntiare conor. Ego tamen non sum Romanus antiquus nemo est, neque erit. Praeterea vox mea vestigia, the traces, the tracks. Vestigia sermones mei patrui, scilic et anglici, habet. Cum homo me latine loquentem audit, me et anglice loqui audire potest. Non autem est, ut spero, as I hope, as hopefully, ut spero, clarissimum, quod anglice loquor. Vocem enim anglicam dissimulare, to dissimulate, to try not to have, dissimulare conor. Sed sciunt me anglice loqui, hoc tamen non est per se vitium, a vice, a mistake, a bad thing. Vitium, totum per episodion, vocabulo usus sum conor. Vox enim mea est pars mei. Vox mea quam cum audiat homo me ipsum, et eaque expertus sum in the things I've experienced, eaque expertus sum, praebet. Hoc dissimulare nolo. Sum ego neque alius esse volo. Bene, iterum totam rem dicam, Galerius et sine vocabulis anglicis. Salvete sodales, haec series est Rem Tene. Est series sermonum latinorum ad linguam latinam discendam. Mihi nomen est Andreas, et hodie vobiscum de voces sono, ubi lingua peregrina loquimur, loqui velim. Ut fortasse iam scitis, ex episodio vicesimo et quinto, sexfere linguis loquor. Cum lingua mihi peregrina loquor, aliquem qui hac lingua loquitur imitari conor. Volo enim bene intelligi cum loquar, et quasi honorem, et hominibus, et linguae ipsi dare. Praeterea nolo patientia hominum, qui me audiunt abuti, quid tamen ad linguas mortuas, ut linguam latinam, et ea quaescimus de linguae sono recte enuntiare conor. Ego tamen non sum Romanus antiquus nemo est, neque erit. Praeterea vox mea vestigia sermones mei patrui, scilic et anglici, habet. Cum homo me latine loquentem audit, me et anglice loqui audire potest. Non autem est, ut spero,
clarissimum quod Anglicae loquor, vocem enim Anglicam dissimulare conor. Sed sciunt me Anglicae loqui, hoc tamen non est per se vitium, totum per episodion vocabulo usus sum conor. Vox enim mea est pars mei. Vox mea, quamcum audiat homo, me ipsum, et eaque expertus sum praebet. Hoc dissimulare nolo sum ego, neque alius esse volo. Bene, satis est sodales, haec hodie habui quae dicerem. Vosne idem sentitis atque ego, vosne assentimini mihi nobis scribere potestis infra inter commentarios, vel etiam apud situm nostrum habesne lac.com linea inclinans contact. Volumus audire responsa vestra. Scribatis nobis quae sumus, sed gratias vobis agimus quod nos loquentes auditis. Speramus fori ut hoc episodion vobis placuerit. Si placuit vobis hoc episodion, audi et specta hoc episodion, certe vobis placebit, curate ut in proximum valeatis et mementote sodales, Rem Tenete, verba sequentur.